بسم الله الرحمن الرحيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. Sura Bakarar ayat nombor 80, 90. 89. Accá, 89 te furai giyói 90, 90 nomboror ayat. Accá, e Sura Bakarar 90 nomboror ayat ibáre buzíte yar agor ayator hotá monot asé dé nuwa foribó, ar noóile louthai arekbar hoó foribó, aró kessú hotá agottú buzí raká foribó. Yuhúdi ól ziíne, mucrik ól, Yuhúdi ól tarár mazé hámicá anbon táito dé. Éçe bútore zetará komzur tobka asé Yuhúdi ólor, ítara e hotágan Tourator zoriya zainné dé ki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ki goríbo? Duniyair mazé tocríf aníbo. Allar Rosul zeéñtte aibó, étte añáráttu taakot óibo, añára tuáñráre daháiyum. Yáni bodola loiyum, tuáñra añáráre zulúm ar gorí nofaríba. Étodin añáráttu bordac gorá foredde riya. Tóile taráttu e hotán zana asé, Rosul uggúa aibó, Rosulor fúañti Kuran Córif uggúa nazel óibo, ahéri kitab, ahéri Rosulor uore. Toi íbar sáñte Allah táibo, yar baade ar nobi nuaibó. Ín tin begín tará zane Tourator zoriya. Kintu ín ói bodnosib Yuhúdi zetará Tourator hókum mutabek furafuri amol nogoittó. Ziyán háçe yían yían goittó, noháçe de yían nogoittó. Toi yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aiccé, Kuran Córif nazel ór, Tourat Allar kitab de hotá yían Kuran Córife gobá der. Kintu tará no Kuran manibálla toiyar, no nobi manibálla toiyar, no Tourator fura hókum ahkam manibálla toiyar. Taráttu zeddúr mana foittó eddúr nomaner, bolke ziín nomaner ín eddúror nomana abbe kessú nomane, en hoónnan sóiyi, mukammol sóiyi. Tóile ítara Rosul sallallahu alaihi wasallamor uore ekkán hásot accíl, taráttu hásot, hásot. Hásot hoóde, hásodor maáni óilde, honóggua manúic Allar neemot lot faiyé, honóggua manúic cúndor, elómdar, tuañgor, aramola, sehétola, ze honókkan neemot Allah honóggua maincóre diyé, íbaré diyé dé neemottán dekíyoré tuáñttú gom nolagon, ite kén edún bákkai faré yá, ítar feçot ekka zúla dóitto yá. Toi aññí hái faillé faillám, nofaillé nofaillám. Itattú kén edún thiañ óiye, thiañgún zaito óiya. Te itar fua uggúa kén moloi óilo, mastor óilo, né? Itar fuain kén salu óilo, itar fuaindóttu kén fonná aiyé, endilla endilla eriya, íin bekkín neemotor bútor, ar ekzonor neemotor uore zoli furi sáiyo zon goi, yián óilde hásot. Hásot. Hásotor dhoil lage de arekkán ziníc asé, ziyánoré gibta buli hoó córiyotot. Gibta yían ki asé, jayez. Yían óilde, uitattu zendilla asé, tar fua uggúa zen fonná forer, mor fua uggúa endilla fori farok. Gom óiye tar góiyo forer né, muiyó keélla fori farom. Tattú zen thiañ óiye mottú yó óuk. Te zen aram asé, muiyó ekká aram táitum. Yían gibta, yían jayez, hásot háram. Háram. Accá, tóile itarattu hásot accíl de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tarár guccí, tarár hándanottú no accíl. Ismail alaihissalamor hándanottú foida óiyoré aiccé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Toi ítara hoódde nobi ibá añárár hándanottú ká nuailó. En hoói taráttu Rosulor uore hásot. Toi ei hísabe Rosuloré tará mani nofarér. Ze hásotor benar uore Rosul loi taráttu ducmoni. Te Allah hotá yían 90 nomboror ayator mazé hoódde, بئس ما, bura, hóraf, ziyán niki اشتروا به أنفسهم, ítara ze nizor nofsóre besi félaiyé, nizoré nize besi félaiyé, besi félaiyé mani tará nizottú naháçe dé yían cúçi diyé nomane, ziyán nomanat mazé tarár fáida, duniyair fáida yó asé, monor caháto fura ór, dile ziyán sar yían ór. Tóile nizor dile saá dé ciz ínor bodolat mazé ítara ze nizoré besi félaiyé, yían bicí bura óiye, yáni Rosúl nomaner, Kuran nomaner, aró hásot gorér. Yár age Rosúl íba aibár entezar accíl, Rosúl íba ailé añáráre ducmoni gorédde mucírik Yahúdi ókkol ítararé daháiyum. Enten hódin accíl, yá Rosúl aiccér ar ín naháçer, cúdu hásodolla bóliyeré. أن يكفروا بما أنزل الله, Allaye za kessú nazel goijjé, e íinoré inkar goríyoré, íinor uore kufíri goríyoré, tará ze nizor nofsóre nize besi félaiyé, yían nizoré nize besiyóre gunárit félai diyé fán, e manir mazé. بغيا, zid goríyoré, أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. Ói cisor uore, ze cis niki Allaye nazel goijjé, Allattú zar uore mone hoó, tar uore nizor fozol adde meherbanir zoriya. Yáni nobuwot yían Allar fozol, Allar meherbani. Nobuwot yían Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah diyé dé, fozol yían, meherbani yían diyé dé, Allattú zaré mone hoiyé taré diyé, háre Abdullar fua Muhammad sallallahu alaihi wasallamore. Tóile yíanor uore zid gorí, nomani, naháçi, né? Tóile ítara ki goijjé? Kufíri gorí félaiyé, nomane. فباءوا بغضب. Ítara kini loiyé gozoboré, على غضب, gozobor uore gozob kinné. Né? وللكافرين عذاب مهين. Ar kafer ókkololla bóliyeré beijjotir azab. عذاب مهين hoódde ruswakun azab, beijjotir azab. Ek to azab, arek to beijjoti. Diyán dhabol ham eçiya. Azab hoódde íin to honíkiyottú boddac gorónor ki nái, takot nái de nái. Eçe aró uottú beijjoti hoódde yían azabottún aró dhoóñr. Etólla hoódde فباءوا بغضب على غضب. Ítara gozobor uore gozob kinné. Tóile ítara gozobor uore gozob ki kinné? Tourator hókum zeddúr mana foitto no mane. Isa alaihissalamore zeddúr taráttu fairobi gorá foitto, mana foitto, no mane. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore no mane. Allar Rosulore Allaye nobi banaiyé, yían no mane. Kuran Córifore Allar kitab, Allah nazel goijjé, Allar fozol meherbani, Allattú zar uore mone hoó tar uore nazel goijjé, yíanoré inkar gorí félaiyé. Íin óilde gozobor uore gozob, azabor uore azab, tará kini loiyé fán.